Lamun cewek Tabanan harus banyak mempunyai nama. Pagi, malam, sandikala, tengah malam, beda. Wih, beda, wih. Beda, dah, kan beda. Beda. Iya, kalau cewek Tabanan terkenal dengan nyeri sentana, harus banyak punya nama. Oh. Cara jani mau bayar cekek ada yang lain. Iya. Nah, camplung nih. Nyorong camplung. Nah. Sing, amun jani bayar cekek ada yang Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Benar. Gék Sekar. Nah. Dia kejap mulai sepayasan, ya, nani ae. Ya. Kartono. Wih. Tumben yang ada namanya sareng nak lingsir, suksma banget ini galahnya nih, Kak. Aduh, cewek saja. Dia pin selem, ya mula selem. Eh, mula selem. Man? Badan. Oh, deh. Ya, niki akan mewakili Pesta Kesenian Bali. Tepuk tangan untuk Prabowo yang bikin muka sami niki. Yes! Oh, jangan dulu. Manusia. Lagu spesial. Spesial untuk sira. Untuk para semeton sareng sami. Ring wewidangan Klamikan. Ih, aduh. Tadinya gini. Meskipun liu dari orang yang bencong, banci dari liku yang sekeken. Yang penting dadi generasi muda Bali ngidang ada modal ngajegang seni budaya Bali itu sebutan yang titiang. Eh, adi sedap gambarnya ya. Kayaknya pegat kali celana. Iya, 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 iya. Hanya len kan, Bang. Hanya len. Apa tadi? Ah, joget, pada joget, ada kan ini? Nah, baru aku. Siwa, Siwa, Pancasila, Pati, Moto Pati, Pawan Sena, Olah enak tuarah kena. Matur, Nyai. Sami sampun, Sang Bapa Ratu. Sami sampun subakti sadaya. Wadian karbitur swasira ramaya memeh ngarenga sojar poinang ika bersama. Yan samangkana leherang. Tumujung parwatan di kandang setra pabajangan luar kaya mangkin. Angrehaka di kandang putari, angrehaka di kandang sastra waji pamelian. Jani dengan kawisésan yang pejang lu. Dabdaban, dabdaban lu, pang sing ngelah kasep lu. Bangun, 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 bangun. Aliang bagi tongos. Dini bae dengan kawisésan ia makejang lu. Pang sing rugi nunas ajang-ajang dini dia pedari lu. Jadi apa ni bisa gini lu? Wah, saja lu yang sing gitu ngatur lu baca yang. Bayu, Sabda, Kata Kami Wida. Tunggalaken di kandang Panca Geni kawan Panca Tirta Melandia Kedasa Raksa. Oleh akan kawisayan kemaruan di kandang Purwa Désa. Sih panugrahan kelawan sira Hyang Iswara poinaneka. Sih panugrahan kelawan sira Hyang Brahma. Perawakan aku sira iya. Meraga! Meraga, meraga, kok kita bebuktian lawan sing. Apan? Apan ana Uma Sang Hyang Hyang Ibu Sira Walu Ratih Mirah. Ah, Musa kasih parikanang jagat Kediri Raja. Bebuktian lawan sing Hyang Hyang Walu Ratih. Walu Ratih. Mai, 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 ya. Merangke sisian-sisianku bersama. Rarong lenda-lenda goyang. Lah enak merangke kita marikanang jagat Kediri Raja. Banyak dong desa kita marikanang jagat Kediri Raja. Rumpakana.